Balake hambai jeng tine Simna division nunggai tine Simna division IPFT yod IPFT IWFT Atishat ti prakhand khodol tai bebak tine allied organization nunggai jeng tine kaisa tine Kokbrok sal salnar saya pai Atishan bega specially jeng pandak lailai tongo Cine Hajamara community holo, o Pandawo jeng cine ti prasani, tin Kokbrok sanai kok thai, o ti prasarok ni cine kok thai rok nati kabang ma kok sablai jangnai salai jangnai, tai kabang ma salniya gulo cine Kokbrok no cine governmently je first language ni security rimani, abar ngaruk sawai jeng tini cine Kokbrok no buskang sala tai ba agor klang manan bagai cine wansukmong. Tirpra government ni thaniwa cini koimung tongnai ini IPFT party ninggai cini IPFT party ni allied organization Atishan ninggai cini Kokbrok no buskang ni salate bu kuchu kotar klang thang taniwa borak jena bebak phaichinga saijak khlainai cini Kokbrok kok thaino সংবিধান অষ্টম তপশিল কিচনai abo roman script baino seijakna ni bagai jena অনুমতি na ni bagai bo jeng government ni thani already kok salaika tai borak abona bibecana khlainai chini biswas tai tini Kokbrok sal no palai mani bisingtei jeng chini Kokbrok sanai ti prasarak no apongno kesarna ni mochongo buskang ni sala chini Kokbrok kok thaino tai Kokbrok no kesugit lang thang taniwo narak borak bebak na khatung khajake agogi phaibaidi tai chini dokhani bagai chini hani bagai tin Kokbrok kok thini bagai kaham jadi Kokbrok sal palai manati chini Hajamara amsayo jeng disabai luazijak jadi Kokbrok sal no palai deni thanglai tongai jeng rally khlaimani bisingtui jadi chini Hajamara amsayo Kokbrok sal dei amokekeno hom dodon khai jeng dabu palai tongai rally khlai tongo sudu Hajamara simia Tripura hasteni joto guna jagao no jadi amahike Kokbrok sal no jeng palai tongo jadi Kokbrok mani kok no jeng thamjapani bagino jeng jadi amahike jadi Kokbrok no riksawai jadi dophani je kok je bhasha apno tuino jeng tini amahike komputer pai bandar khajak tabo koinai nongni channel bisite jate kainai bisiro ko obon selate ba hom dodom kai chini Kokbrok mani Kokbrok no tebo hom dodom kai sidi haste gunang gui sing tring ro palai mahai ni ro palai mahai no sidi Kokbrok bibi eba Kokbrok sal don sal palai jani ba amsani joto takun buku okra chale ani sal ba khabai koi koi jam bele